Ibu, kaulâ wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, ngandung polè, rembi' polè. Tentang bu-ambu, lahir ngandung polè, lahir ngandung polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para guru. Secara khusus ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kiai Haji Sufyan, beliau selaku sahibud da'wah wa sahibul manzil beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Haji Masyhudi, ajunan Kiai Haji Khairuddin, ajunan Kiai Haji Sufyan, ajunan Kiai Haji Muhammad Rafi'i Adnan, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Ali, bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna sabâgiyân bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ dâ' sadhâjâ sè ampon hadir. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, pemangku Dhisa Bujur Bârâ' èngghi ka'dinto Bapak Mudari beserta seluruh perabot-perabot dhisaèpon, dan juga hadir di tengah-tengah kita salah satu anggota legislatif Kabupaten Pamekasan, èngghi ka'dinto Bapak Muksin Salim, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, wali siswi sè hadir è kasempatan mangkèn tanpa terkecuali. Sè partama, ngèrèng kaulâ bân ajunan amojhi bân asokkor dâ' ka Allah. È kasempatan mangkèn sareng Allah kaulâ bân ajunan ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, sè tadâ' laèn tojjhuwânèpon èngghi ka'dinto adu'aaghi na' poto-na' poto kaulâ ajunan, salama sataon bâdâ è ka'dinto èajhâri èlmo sareng para masyayikh sareng para ghuru. Samoghâ'â èlmo sè ampon èajhârraghi, sè èbâlâ'aghi, sè èparèngaghi dâ' pottra kaulâ bân ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi pottra sè saè, èlmona èlmo manfaat tor barokah. Bân samoghâ'â pottra kaulâ bân ajunan sè bâdâ è ka'dinto dhâddhiyâ na' poto-na' poto sè ngèbâ dâ' kaulâ ajunan dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè abhâkta èlmo dâ' kaulâ ajunan. Kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi èterrossaghi sareng para sahabat, èterrossaghi sareng tabi'in, sareng tabi'it tabi'in, èghibâ dâ' ka Indonesia sareng wali-walina Allah. Dâpa' dâ' ka Madhurâ èbhâkta kalabân bhuju'-bhuju' sè terkenal è daerah Madhurâ. Akhèrra èterrossaghi sareng para kèyaè sareng para ulama, akhèrra dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Samoghâ'â sadhâjâ sè hadir kasempatan mangkèn, termasuk dâri kalompo'-kalompo' sè kèngèng syafa'ahèpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Bapak Ibu hadirin, selanjutnya, dân kaulâ nyo'on sapora, terutama dâ' tuan rumah, bân dâ' sadhâjâ para kèyaè sè ampon alèngghi, manabi dân kaulâ dâpa' dâ' ka'dinto lambat. Aslina bhâdhân kaulâ berangkat dâri compo' ka'dinto ghellâ' pokol 7 lèbât 10 istiwa. Dhâddhi manabi ngangghuy UIP ka'dinto sekitar pokol 6.30 dân kaulâ berangkat. Karena memang kondisi jauh, Pak, sala jauh, pas jhâlânna sè kalowar dâri compo' nèka rosak. Dhâddhi untuk dâpa' ka Embong Luar dân kaulâ manabi lèbât lao' ka'dinto bhuto sajjhâm, manabi lèbât Embong Dâjâ sè terro dâpa' ka Embong Luar bhuto bâkto sajjhâm satengnga. Akhèrra è jhâlân Ka'dinto macet karena banyak kendaraan. Maklum, bâktona ghi' lagghu èngghi. Sementara dân kaulâ untuk berangkat lebih ngawal dâri kol 7, ka'dinto ta' memungkinkan. Karena malemma dân kaulâ dâteng dâri Sumenep nèka pokol 2.30. Tèghâ dâpa' ka compo' nèka kaloppaè sè kamma sè bungana, sè kamma sè anang la ta' onèng malemma kaulâ èngghi. Bi' marghâna kadhâriyân lesso, ghellâ' ghi' lagghu mangkat. Nèka kèr-pèkkèr kaulâ mon sampè' bân arè dâteng pokol 3, berangkat pokol 7. Insyaallah ana' kaulâ ta' kèra andi' alè' kèya èngghi. Napa-napa polè, pas kaulâ andi' binè polè. Alè' ta' kèra andi' ana' kaulâ èngghi. Tapè alhamdulillah, dâpa' kanto mangkèn ajunan ghi' ta' aghânjhegghân, ajunan ghi' ta' nyèmpang. Sè bâdâ è kanto, ya sè nyèmpang la dâpa' ka bungkona èngghi. Dhâddhi, torè terrossaghi sakonè', dân kaulâ ta' jhâng-lanjhânga bhunten, dân kaulâ padâ paham, sampèyan padâ lesso, padâ panas. Cuman nèkanè hajhâddhâ towan roma, bi' dân kaulâ terrossaghina sampè' dhuhur, dhuhur dhâggi' kaulâ palèmana. Sampèyan ta' molè kasokan jhâ' sampèyan ma'-semma' èngghi. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, abahas masalah pottra, Bapak Ibu. Pendidikan ka'dinto bâdâ duwâ'. Ada pendidikan pranatal, bâdâ pendidikan pascanatal. Sè èmaksod Natal nèka bânnè kalahiran Nabi Isa bânnè. Ma makna pranatal dan pascanatal? Kalau kata ulama, ada at-tarbiyatu qablal wiladah, ada at-tarbiyatu ba'dal wiladah. Mabhâghus ana' nèka ta' cokop èpabhâghus ketika ana' lahir èsabâ' ka madrasah bân ka pesantren, karna ana' èdidik èpasaè, ka'dinto hakèkatta sabellum ana' nèka dhâddhi ampon bâdâ pendidikan pranatal otabâ qoblal wiladah. Dhâddhi ana' nèka mon terro saèya bâdâ duwâ' macem pendidikan. Sè partama, qoblal wiladah. Sè nomer duwâ', ba'dal wiladah. Bâdâ pendidikan sabellum ana' nèka lahir, bâdâ pendidikan salastarèna ana' ka'dinto lahir. Mangkana mon kèyaè, kadhi ghellâ' Kè Sofyan, cèpon apal Alfiyah ghellâ', ta' èngghi? Kaulâ mon ka kolè ngapal kabbhi kètab nèka. Jhâ' ghellâ', Bu. Yâ, mon ka essèna kaulâ ta' tao. Mon para kèyaè nèka jhâ' ghetton sampèyan. Mè' bisa apal Alfiyah, apal Qur'an, bahkan bânnya' sè apal kètab hadis. Akhlakka saè, èlmona luar biasa. Karna pendidikanna para kèyaè, pendidikanna para lora, pendidikanna para ulama, ka'dinto ta' cokop èdidik salastarèna ba'dal wiladah, tapè bâdâ pendidikan qoblal wiladah, bâdâ pendidikan sabellum èlahèrraghi. Ponapa pendidikan sabellum èlahèrraghi? Dârengngaghi sè partama. Orèng lakè' nyarè binè, orèng lakè' akaluwarga'a, ka'dinto sareng syariat èator onto' nyarè orèng binè' sè solihah, orèng binè' mon alakè èpakon nyarè orèng lakè' soleh. Kan saka'dinto èngghi? Meskipun mangkèn soleh bân solihah nèka nomer pètto', nomer sèttong raddhin, nomer sèttong ghântheng. Èngghi napa èngghi? Mangkana ta' heran, è zaman akhir ka'dinto bânnya' orèng nèka pottrana èsabâ' ka pendidikan, kèng tor kadhâng ta' andi' pendidikan. Aponapa sabâb? Ba'dal wiladah, samarèn rembi' pendidikanna ampon saè, kèng sabellumma rembi' ternyata tadâ' proses pendidikan. Mangkana mon è Bhângkalan nèka bâdâ sèttong kèyaè messen, "Sènga', Cong, mon abinèya, jhâ' nyarè rèng binè' sè raddhin mowana, Cong. Nyarè rèng binè' sè raddhin atèna. Dina, makè la ta' patè raddhin mowana, sè penting akhlakka bhâghus, sè penting atèna beccè' kabin." Nyambit sè santrè nè, "Sapora, Kèyaè, mon karo jhubâ' akhlakka, mon karo jhubâ' atèna, pola aro'-toro' oca' kennèng bâlâi bisa aobâ. Mon jhubâ' mowana èobâ'â bân apa, èko?" Jhâ' santabbhâ ngara. È Bhângkalan, nèka è Bhângkalan, mon è kanto kan bâlâmbâ' sè adâ'ân, yâ. Lebih mengedepankan physically. Sehingga akabin nèka, bu, mon lambâ'. Mon lambâ' nèka akabin nèka napa ca'na rèng towa? Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Napa ca'na rèng towa lambâ' nèka akabin nèka? Pola ca'na rèng towa nèka lambâ' èpakon kabin, kabin, Cong, dina makè ta' patè raddhin, ajâ akhlakka bhâghus, èkabin lambâ'. Kabin dina makè ta' patè ghântheng, ajâ na'-kana'na bhâghus, akabin. Mangkana orèng lambâ' nèka bânnya' èsaè. Arapa? È dhâlem nyarè pasangan ka'dinto lambâ' ta' dhân-bâdhân. Bânnè raddhin ghântheng sè èpakaadâ', tapè makaadâ' akhlak, makaadâ' atè, makaadâ' aghâma. Ka'dinto sè èmaksod bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Fadfar bidzatid din, taribat yadak." Mon akabina, sènga' mèlè akhlak, atè, aghâma sè saè, maka sampèyan bhâkal ontong. Bânnè coma kaontongan samangkèn, tapè sampè' jangka panjang, ketika akhlak aghâma èpakaadâ', maka manossa nèka bhâkal dhâddhi orèng sè ontong. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Adhu, mon mangkèn jhâ' cem-macem, pas èjhudhuwaghi, pas ta' cocok. Kabin, nè, dinah makè ta' patè ghântheng. Ajhu ustad, ajhu alèm, la jâ-kajâ na' la kabin, yâ. Nyambit, yâ, pala kakè sè endâ', kakè sè ngabin, Bu', ma' lè engko' andi' eppa' duwâ' èko. Adhu, jhâ' sampè' mangkèn bâdâ laguna, "Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang èsoro congkè', mon nèser ghibâ buru, mon mangmang èsoro dântè'." Èko. Ngakopa. Ta' ustad sè ngakopa arè. Dhâddhi mangkèn nèka bânnè masalah bhâghus ta' bhâghus, masalah nèser ta' nèser. Adhu, mon la kadhung nèser, bâh, ngoca' na'-kana' mangkèn nèka. Mon tèra'-tèra' kaca, mon celleng-celleng bessè èko. Mon mella' bâdâ è mata, jhâ' mon meddhem bâdâ è atè. Jhâ' teppa' kerrèng apa dinna' nèka? Pramèla ka'dinto, padahal pendidikan sè partama sè kodhu èusaha'aghi ka'dinto kodhu nyarè bibit sè saè, kodhu nyarè bhungka sè saè, kodhu nyarè persiapanna ana' sè saè. Pasèra? Orèng binè', kodhu orèng binè' solihah. Mon orèng binè' solihah, ta' kèra burung polè, pottrana bhâkal dhâddhi na' poto sè saè, bhâkal dhâddhi na' poto-na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Aslina, Ka', mon rèng Madhurâ nèka insyaallah bhâghus kabbhi. Rèng Madhurâ nèka nè'-binè' solihah kabbhi, kè'-lakè' soleh kabbhi nèka nè'-binè' ngajhi kabbhi nèka. Akodhungan kabbhi, jhâ' pangajiân ta' akodhung, nèka mon ka pasar ngalto' makè kodhung ajâ. Tapè mon rèng Madhurâ, saghus ta' bhâghussa rèng Madhurâ pastè abhâjâng. Nèka okoran nèka, Ka'. Orèng nèka mon bhâjâng èjâgâ, nèka tandhâ ghi' salamet è akhèrat. Amin, ko, Bu? Lem-malem cengngeng. Otabâ karèng apa kakè, Bu? Jhâ' cengngeng dâ' iyâ, ra, kèng ta' toman nemmo orèng ghântheng dâ' rem sampèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Rèng lakè' Madhurâ saghus ta' bhâghussa pagghun ajâgâ bhâjâng lèma bâkto. Mon bhâjâng nèka èjâgâ, insyaallah pottrana saè. Jhâ' heran, mon Nabbhi Nuh nèka andi' ana', ana'na Kan'an nèka kafir. Arapa? Embu'na kafir, Ka'. Mon embu' nèka kafir, ana'na kafir, ta' bisa. Nèka contona Nabbhi Nuh. Yâ bâdâ la, embu' nèka ta' bhâghus, ana'na bhâghus nèka bâdâ. Karna likulli syai'in mustasnayat, memang bâdâ pangecualian. Tapè pangecualian nèka ta' bânnya' neng kètab èngghi. Palèng coma sèttong. Dhâddhi, sè biyasa, mon orèng seppo ka'dinto ta' bhâghus, ana' nèka ta' bhâghus. Aponapa mè' orèng seppo binè' sè dhâddhi okoran ana' sè partama, mè' bânnè rèng towa lakè'. Sementara ana' nèka nasabbhâ kan bin bapa' bânnè bin embu'. Mè' embu' sè dhâddhi okoran ana' nèka bhâghus. Karna ana' nèka apolong bân embu' lebbi bânnya' ètèmbhâng apolong bân bapa'. Sè partama, sè ngandung 9 bulân rèng seppo, nyosowè 2 taon rèng seppo, rèng seppo binè'. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, ngandung polè, rembi' polè. Ta' bu-ambu, lahir ngandung polè, lahir ngandung polè. Ya kan? Tapè sampèyan nèka ibadah sè palèng rajâ ghi nèka, Bu. Mon rèng lakè' nèka, Bu, ta' abhâjâng tahajjud, nèka mè' pola bi' bâdâ nakalla nga' sè neggu' mik nèka. Kèng mon sampèyan ta' abhâjâng malem, ya ta' bisa. Abhâjângnga malem dâ' remma, ta' ènggi, Bu? Jhâ' rèngan sampèyan nèka tèdungnga sèng malemma, naghin adântè' rèng kaduwâ. Sampèyan makè ngantok ka dâ' remma, mon rèng kaduwâ ghi' ta' ngèdhâ, ta' kèra ngèdhâ sampèyan. Sè partama, ana', pangantoghi embu', kèng mon ana' ghi' ta' ngèdhâ, ta' kèra ngèdhâ. Sè nomer duwâ', mangana. Ana' ngèdhâ, kèng mangana nèngghu TV. Ajâ ampo ajâgâ'ân ka dâlem, dâ. Tengnga malem, Sampèyan tèdung pa' nyamana, ana'na nangès, ngèdhing nyosowa. Ana' marè nyoso, sè towa'an nyosowa kèya. Ana'na duwâ', rè, Bu. Maksod ta' ana' sè ngodâ'ân nyoso kembhâr, lo, lho. Hahaha, ya, kok. Kan bâdâ laguna, "Tengah malam terbangun karena tangisan, ana' marè nyoso, eppa' nyosowa kèya." Tapè tinggal parjuwanganna sampèyan nèka sareng Allah, ta' kèra èpaèlang, Bu. Pasabbhâr makè sampèyan sè rembi', Bu, ghi. Makè sampèyan sè ngandung, paikhlas, Bu, ghi. Makè sampèyan sè nyosowèn, sampèyan pahalal, Bu, ghi. Sadhâjâ ka'dinto ta' gratis, sadhâjâ ka'dinto ta' sia-sia, sadhâjâ bhâkal bâdâ bâlessanna. Orèng binè' rembi' sakalèyan, Bu. Ana' kalowar sakalèyan, lahir sakalèyan sampèyan, kayaumin waladatha ummuha. Sampèyan rembi' kalowar ana' sakalèyan, dhusana sampèyan korpas tadâ' sakalè, Bu. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma' lè korpas kabbhi. Dhusana, Bu. Lha, ghu pa-apa makè rembi' bân taon, sè pentèng lahèrra ghâmpang, ana'na sehat, embung salamet, ta' ghi? Ta' mangkèn polana sakejjhâ' maso' KB, sakejjhâ' maso' KB. Mon lambâ' bân taon lahèr, arapa? Lambâ' nèka adâ' rèng maso' KB, sè bâdâ maso' kabbhi. Kan èngghi. Mon rèng towa lambâ' kan lahèr bân taon, èngghi napa èngghi? Bhunten nèka ta' ponapa lambâ', mala lambâ' nèka adâ' istilah sesar, tadâ'. Adâ' istilah buka' sèttong, buka' duwâ', adâ' èbuka' dhibi' lambâ' nèka. Kan èngghi. Èngghi lambâ' nèka ro kèng la kaatotoran ka sè lakè', Ka'. Kandungan 9 bulân, Ka'. Arapa, Lè'? Salameddhi. Para' rembi'â, yâ? Iyâ, Lè'. Oh, yâ ènte', Lè', mon para' rembi'â lan-jhâlânna ghi' èlegghâ'na ghâllu, yâ. Lè, maksod, hahaha, èko. Maksotta, lan-jhâlân nèka kosar, tako' dhâggi' bâdâ rèng nyandhâ', ro ma' lè orèng sè nyandhâ'. Teppa' karè ngapa dinna' rè mèjâ dâjâna? Ta' karo sanèka lambâ', enten nèka biyasa. Apa kèng mon mangkèn rèng rembi'â nèka? Kiamat, èngghi. Jhân malarat mangkèn, padahal zaman sajân modern, Ka'. Kèng dân kaulâ, sajân nemmo orèng binè' lahir malarat nèka sajân ngartè. Ternyata patot ketika Islam menyatakan, "Al-ummu ahaqqu bil birri, wal abu ahaqqu bit tha'ah." Sènga', mon nèserra, mon bhâghussa, panèserran ka embu' bân pabhâghusân ka embu'. Kèng mon ator-atoran ka bapa'. Arapa? Rembi' nèka luar biasa masakkat. Ta' èngghi, Bu? Sakè' napa ta' sakè', Bu? Nyèksa napa ta' nyèksa? Malarat napa ta' malarat? Jherrâ bânnya'. Enjâ' lo' jherrâ, Bu. Lebur ko' jiyâ ka sampèyan, Bu. Sakè', sakè'. Malarat, malarat. Jherrâ. Hihi, ko'. Adhu, mon ghi' rembi' dâ'-adâ' ro, Ka', mon ghi' rembi' dâ'-adâ' ro. Ta' rembi'â kèya. Billahi ta' ngandungnga kèya. Mon nyamana kaduwâi, mon sakè' kadhibi', iyâ, ko'. Rembi' dâ'-adâ' jâ, Ka'. Ollè 4 bulân, pas nyalèkè' ka sè lakè' marè rembi' ro. Bi' sè lakè' èteppasaghi, "Koca'na kakè ta' rembi'â kèya, ta' ngandungnga kèya." Nyambit. Pola ri'-bâri' sè sakè' pola dâ'-adâ' engka', mon du kalèna pola enjâ', èko. Yâ ontong ta' jherrâ, mon pas jherrâ adâ' orèng jhâ' èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Abu, kèng dân kaulâ onèng. Kaulâ nèka binè' kaulâ lahir nèka lahir ka dokter, Ka'. Lahir pertama kali nèka lahir ka bidan. Nèka sè rembi'â dâ'-adâ' ajhân ngawwal nganam nèka pokol 1 malem. Sampè' pokol 5 jhân-jhânan pagghun ta' marè. Kaulâ noro' ka dâlem, maso' ka dâlem kaulâ. Lo' neng è lowar kaulâ. Dhâddhi nè'-binè' nèka nyandhâr ka kaulâ. Mangkana kaulâ ngèdhing kabbhi. Tarik napas, keluarkan. Tarik, keluarkan. Terus, Na', pènter terus. Terus, terus, terus. Kapan pokol 5, ta' ghellem lahir, dokter pas ngoca', "Tad, nèka ta' bisa, Tad. Nèka naghi nambâ jhâlân." "Nambâ jhâlân dâ' remma, Cang?" "Yâ, jhâlânna ana' nèka èro parajâ'ân." "Lho, marè, Cang, ghulâ." Hahaha, pappendhongnga bân tisu, nè. Maksoddhâ, Tad, nèka naghi ghuntèng, Tad, è parajâ'ân. Dhâggi' ma'lè ana' nèka bisa kalowar. Bi' ghulâ ètanya'aghi. Mon ngangghuy ghuntèng, mon marè parajâ'ân, karèna ghâbây apa, Cang, ghulâ? Bisa ngangghuy ghuntèng. Bâ' nyaman rèng ta' tao kana tanya, Bu. Bâ bhunten, Tad. Nèka coma ana' makalowar, ma'lè ana' nèka ghâmpang ngetthok. Dhâggi' mon la ana' nèka marè kalowar, Tad, èpabâli polè èjhâi'â. Mon sanèka ta' napa, kèng jhâ' ngajhâk jhâi' kabbhi dinah ghulâ dhâddhi. Yâ bânnè to, apa èpaghemmet adâ' sakalè èngghi. Andi' nèng tong kabbhi enna'. Dan ghulâ Mungkin marè kèdingngaghi, Bu. Wah, rèya. Dâri ka'dinto dân kaulâ belajar. Dâri ka'dinto dân kaulâ memperhatikan bahwa ternyata patot ketika orèng binè' ka'dinto è dâlem Islam, ènomersèttongngaghi sampè' orèng binè' ka'dinto bâdâ è bâbâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' orèng towa ka'dinto è dâlem proses syukur bâdâ è bâbâna Ghustè. Mangkana Allah adhâbu, "Anisykur li wa liwalidaik." Sènga' manossa, kakè asokkor li dâ' ka sèngko', wa liwalidaik, bân dâ' orèng towana ka. Orèng towa sè èmaksod nèka pasèra? Nomer sèttong nèka embu', bânnè bapa', Ka'. Bapa' nèka, bu, nomer tello' bapa' nèka. Bapa' bân embu' nèka bhândhing tello'. Sè kodhu molja'aghi kaadâ', sè kodhu bhâghusè kaadâ', sè kodhu hormatè kaadâ', nèka rèng seppo binè'. Su'ubatil hamli, rèng seppo binè' malarat ngandung. Malarat ta' malarat, Bu? Adhu, mon la kandungan 7 bulân, Bu. Para' maso'a ka 9 bulân, la molaè bârâ kabher kabbhi, adhu, bettessa bârâ, pokangnga bârâ, pèpèna bârâ, bibirra dalbi ka bâbâ. Èngghi napa èngghi? Kabbhi malarat, tèdhungnga ghentang, sakè' tengnga, tèdhung mèrèng enga' trèk totta'an. Tèdhungnga napang tako' aleddhu' enga' tèmbhângan polè. Rong-sabhârâng sè èkaterro, Ka', jhâ' la kolthung malem ajâgâ'ân sè lakè'. Jâgâ, Ka', jâgâ. Apa, Lè'? Terro samangka. Kolettung, Lè'. Mon ta' èmellèyaghi, ajhâilân, ajhâilân. Mangkat sè lakè' kolthung malem terro ka pasar Selasaan. Ta' mangghi nyarè ka Pelengnga'an, nemmo samangka, Ka'. Abâli ka Jhurubârâ', para' dâpa' sobbhu, èbâghi samangkana. Ngakan ollè saompa'an, ghu ta' ngonca'. Wè'. Arapa, Lè'? Lanas, Ka'. Colong cè' ta' èghâbâlâ bu ghellâ' èko. Arapa jhâ' ngoca'a sakalèyan ghellâ'? Iyâ jhâ' ghellâ' ta' terro. Mangkat polè sè lakè' nyarè lanas, Ka'. Sampè' dâpa' dâ' ka pasar Tamberru, dâpa' kanto dhuhur, èngombè'aghi, ènyèksèkaghi, èompa' saompa'an, ngonca' polè. Owe, arapa polè, Lè'? Gheddhâng, Ka'. Tako' ana' ngajhâilân sè lakè' mangkat polè nyarè gheddhâng, ta' mangghi è Tamberru. Tèghâ dâpa' ka Katapang, dâpa' kanto maghrib, èbâghi gheddhângnga. Ghi' ta' abi' sèttong la ka sè binè' ngonca' polè, ta' bettah sè lakè' pas ngoca', "Terro apa polè? Pola terro tamanco' iyâ èko." Sakèng dâri malaratta orèng binè', mangkana è dâlem Islam, rèng binè' ka'dinto bhândhing tello' ètèmbhâng bapa'. Apa-napa? Sè partama, su'ubatil hamli, malaratta ngandung. Berrâ' ta' berrâ', Bu? Mangkana sampèyan, Ka', mon terro onènga rèng binè' berrâ' ngandung nèka enga' napa? Molaèna dâri pangajiân dhâggi' nyarè nyèyor sè berrâ'ân 2 kilo, sabâ' ka tabung bed-bed bân sampèr, Ka'. Jhâ' bit-abit 2 mènggu bhâi, mon ta' mencrèt, yâ. Èngghi napa èngghi? Sè nomer duwâ', wa su'ubatil wiladah, malarat arembi', malarat ta' malarat? Dan kaulâ serrèng acarèta, serrèng acarèta setiap pangajiân. Rèng lakè' nèka napa-napa polè kèng pas ngandung, èkabâlâ ngandung bhâi kalènger, Bu. Kèng kabâlâ ngandung, ta' osa ngandung ongghuwân, kèng èkabâlâ ngandung, kalènger. Mangkana bâdâ carèta lambâ', bâdâ orèng nèka aparèksa ka dokter. Dâpa' ka dokter tanya'aghi, "Anu napa sampèyan, Pa'?" "Dan kaulâ aparèksa'a tako' andi' panyakèt." Ca'èpon dokter, "Pa', sampèyan nèka mon aparèksa'a panyakèt, bânnè mangkat orèngnga sanèka. Sampèyan nèka jâgâna tèdung akemmè, kemmèna bâddhâi butol, kemmèna ghibâ kanto, dhâggi' bi' kaulâ èparèksa'a ka laboratorium, dhâggi' èpangghi sampèyan." Sakè' napa? Molè sè bapa' rè. Sèng malemma tèdung. Ghi' lagghu jâgâna tèdung, dhuli akemmè bâddhâi butol bi' bapa' rè. Marè bâddhâi butol kemmèna èsabâ' è bâbâna mèja. Bhâjâng sobbhu. Sè binè' asapowan, asapowan. Ta' ètemmo jâ' bâdâ kemmè. Ku ta' èkennèng dumpak kemmèna bi' po-sapona. Dumpa dâ' sakalè èngghi. Tako' èghighiri bi' sè lakè' ghâjâ' èyellap sè kemmèna bi' sè binè'. Butolla kosong. Tako' èghighiri polana butolla kosong bi' sè binè' pas èghibâ ghâlem jeddhing, Ka'. Èkemmè'è dhibi'. Iyâ ngebbek, è. Ta' osa bâjângaghi, makè engko' ta' tao pamaso' dâremma, Bu. Adâ' kèng la carèta padâ kèng ngèdhing kèya, dhiyâ. Marè èghântè'è kemmèna dhibi', èsabâ' bi' sè binè' ka bâbâna mèja, dhiyâ. Sè lakè' ta' tao, pokol 9 èghibâ sè kemmè ka dokter. Èbâghi, "Nèka, Pa', ghulâ marè akemmè, ko'." Dokter marèksa molaè pokol 9 sampè' kol 12 sèyang, ta' marè. Akèpèk makè dokter, kèng pas kemmè apa pas enga' rèya, ko'. Kol 12 kalowar tanya'aghi, "Kadhi napa, Pa'?" "Èpangghi hasèl." "Èpangghi, Mas." "Sakè' napa ghulâ?" "Arè bânnè masalah sakè', Mas." "Apa, Pa'?" "Positif." "Positif? Positif sakè' dâ'remma?" "Bânnè positif sakè' sampèyan ngandung mangkèn, Pa'." Abu, ageblak langsung. Kalènger sè lakè' rèya, Pa'. Sapa mon nyokot cèngkènè ngèdâ', yâ? Akhèrra, kol 1 sadar bi' dokterra, la palèman dhimèn, Pa'. Sampèyan ghu'-lagghu' bi' ghulâ èparèksa'a polè, tako' kèng bâdâ sè kalèro, aparèksa polè bi' ghu'-lagghu', la molè ghâllu. Molè ka romana, ghâjâ' mowana padâ bân kertas sè poccat. Èamba bi' sè binè', ètanya'aghi. "Sakè' apa, Ka'? Mè' dhâgghâ' cè' sossana dhi' kakè, Ka'?" "Arè bânnè masalah sakè', Lè'. Mon sè parèksa ètemmo, kèng bânnè panyakèt." "Apa, Ka'?" "Positif." "Positif dâ' remma, Ka'?" "Engko' ghu ta' pas ngandung, Lè', satèya." Enjâ' sè binè' sè aghellâ' dhâgghâ' melkot padâ bân so'onan ca'èpon, Bu. Sè binè' asapora, "Saporana, Ka', saporana, saporana." "Arapa, Lè'?" "Aslina ghulâ kèng tako' èghighiri sampèyan." "Maksoddhâ, Lè'?" "Èngghi, Ka', kemmèna sampèyan dumpa sè asli." "Terros?" "Èkemmè ghulâ, Ka', jhâ' rèngan tako' èghighir." "Terros?" "Sè ngandung bânnè sampèyan, ghulâ sè ngandung." "Kakè sè ngandung, Lè'?" "Èngghi, Ka'." "Alhamdulillah." Panèka rèng lakè', mon bân dhibi' èkabâlâ ngandung kalènger, kèng mon sè binè' èkabâlâ ngandung sojud, arapa rèng lakè' ta' tao. Mangkana ana' nèka polana bânnya'an ka embu', ngandung 9 bulân, embu', nyosowè 2 taon, embu'. Mangkana karakter ana' bhâghus ta' bhâghus ka'dinto sè sanget nentowaghi ka'dinto orèng seppo. Mangkana Al-Qur'an menyatakan, "Nisa'ukum hartsul lakum, fa'tu hartsakum anna syi'tum." Rajina sampèyan panèka sabâna sampèyan. Arapa rèng binè' mè' èkabâlâ sabâ? Orèng namen padi nèka, orèng manjhâ' nèka, mon terro julu'â bânnè tergantung bighi sè ètamen, tapè tergantung ta' sabâ sè ètamennè. Makè bighi ta' patè ghântheng, kèng mon sabâna landhu, bânnè karo tombu padi, makè rebbhâ julu'. Ta' èngghi, Bu? Makè rebbhâna èbâ neng ghin rao. Kèng mon padina sè ètamen ka'dinto ètamen dâ' ka sabâ sè sabâna kajâl, makè padina ghântheng ta' kèra tombu ghântheng. Artèna napa? Ca'èpon ulama. Akadhiyâ carètana Nabbhi Nuh sè pottrana kapèr, bi' ulama èdhâbuwâghi, orèng binè' nèka padâ bân sabâ. Sè èmaksod, mon rèng binè' nèka saè, maka tombuna rèng binè' nèka bhâkal saè, pottrana bhâkal saè. Kèng mon rèng binè' nèka ta' tako' dâ' ka Allah, maka pottra ka'dinto ta' kèra dhâddhi pottra sè bhâghus. Sehingga okoran ana' nèka saè ta' saè, sè partama tergantung rèng seppo, nèka sè partama. Nèka at-tarbiyah qoblal wiladah. Sè nomer duwâ', bâdâ proses. Mon bâdâ orèng akabin, mon bâdâ mantan anyar, malam pertama itu ada yang diistilahkan dengan sholat sunnat zifaf. Mon terro saèya pottra, maka proses adidik ana' molaè apolong pertama kali kalabân raji, ka'dinto ampon kodhu bâdâ. Ponapa sè ènyamaè pendidikan? Apolong bân raji nèka ta' kor-mokor apolong, Ka'. Dhâddhi sampèyan mon arajiyâ, sè partama, malem partama nèka kodhu asolat sonnat zifaf bârâmpa, du raka'at. Marè nèka, maca Yasin 41 kalè. Enjâ', makè samènggu. Bânnè kodhu maca Yasin 41 kalè, Ka'. Mon maca Yasin 41 kalè, makè kalagghuna ta' kèra marè. Sè partama nè, solat sonnat zifaf, abhâjâng solat sonnat sabellum sampèyan apolong bân sè binè'. Dhâddhi, sè lakè' ngala' wudu' dhimèn, sè binè' bâdâ è kamar, sè lakè' ongghâ ka langghâr, usolli sunnataz zifaf, rak'ataini mustaqbilal qiblah lillahi ta'ala, salastarèna abhâjâng du raka'at, sè lakè' ka'dinto ca'èpon ulama èpakon negghu' sosona. Yallo, yallo, dâ' remma. Negghu' sosona dhibi'. Nyangghura negghu' sosona sapa? Iyâ, mon negghu' sosona tatangghâ, èpapèyan. Lah kan sè lakè' marè kèdhing, coba ta' èkèdhingngaghi sampèyan. Abhâjâng è langghâr du raka'at, sè binè' bâdâ è kamar. Nyamana solat sonnat zifaf, marè abhâjâng sè lakè' nèka pas tegghu' sosona. Sè kacèr, loros talempona atè nè, soson dhibi', Bu. Sè lakè' rèya pas maca, "Wal asri, innal insana lafi khusrin," ka'dinto èpakon bâca tello kalè. Marè èbâca tello kalè, pagghun negghu' dâ' ka soso nèka pas sarèpowaghi. Nèka ca'èpon ana' angbudiyân mon andi' pottra, maka orèng sè maos ka'dinto bhâkal èpadhâddhi ana' sè atèna ka'dinto soleh, atèna ka'dinto bhâghus dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru marè abhâjâng è langghâr, sè lakè' pas entar ka roma maso' ka sè binè'. Nèka ca'èpon èpakon èawwali kalabân salam, "Assalamu alaiki ya babar rahmah." "Alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh." Sè lakè' pas ngoca', "Oh, my dear, I love you. You love me." You and me lap-lapan. Marè nèka, ca'èpon ulama, manabi nyèyom dâina sè binè' èpakon awwali kalabân la ilaha illallah. Pasèra orèng sè nyèyom dâina rajina èawwali kalabân kalimat tauhid, la ilaha illallah, maka pottrana bingkèngan ketika lahir èkawaris cerdas. Nèka pendidikan napa bhunten nèka? Pendidikan. Terros, jhâ' sampè' rèng lakè' apolong kalabân rajina, kecuali èawwali kalabân bismillah. Bismillahi Allahumma jannibnas syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Aponapa mè' kodhu èawwali bismillah bân du'a kadhi ka'dinto? Manabi rèng lakè' apolong sareng rèng binè', ta' èawwali bismillah, ta' èawwali du'a kadhi ka'dinto, maka sètan ka'dinto noro' apolong tèdung. Mangkana, pottra saè ta' saè dipengaruhi kalabân awwal pertama kali apolong kalabân sè binè'. Mangkana ca'èpon ulama, at-tarbiyah qoblal wiladah kadhi ka'dinto kodhu èparhatèyaghi. Sehingga, mon dâri adâ' ka'dinto ampon saè, insyaallah sampè' ka budi nèka bhâkal salastarèna ngandung, 4 bulân bâdâ salameddhân. Marè 4 bulân, 7 bulân bâdâ salameddhân. Kèng bhidhâ fungsi, manabi 4 bulân nèka salameddhân ana' ma'lè bhâghus, manabi 7 bulân ka'dinto salameddhân ma'lè ghâmpang rembi'. Dâlem kabâdâ'ân hamil, ca'èpon ulama, mon sè binè' nèka asarèn, sè binè' karena ta' ngèdhinga, rèng lakè' nèka bi' ulama èpakon ngosar tabu'na sè binè', èpakon maossaghi, "Ya Fattah, ya Alim, ya Fattah, ya Alim, ya Fattah, ya Alim." Osar tabu'na sè binè', ketika sè binè' nèka tèdung, sakarena sè binè' ta' ngèdhinga. Ponapa faidana mon ngosar tabu'na rèng binè' ngandung bi' sè lakè', Ka'? Jhâ' osarraghi ka orèng. "Ya Fattah, ya Alim, ya Fattah, ya Alim." Maka ana' ka'dinto ca'èpon ulama èkawaris andi' èlmo, dhâddhi ana' sè pènter. Pas marè maca'aghi "Ya Fattah, ya Alim" 41 kalè, pakon maossaghi, "Ya Fattah, ya Razzaq, ya Fattah, ya Razzaq, ya Fattah, ya Razzaq." Faidana mon èmaossaghi "Ya Fattah, ya Razzaq" 41 kalè, ketika sè binè' asarèn bâkto ngandung, sehingga sè binè' ka'dinto karena ta' ngèdhinga, artèna jhâ' ta' santa', Ka'. Bân sè ngosar jhâ' bâ-mabâ. Mangkèla sè ngosar ta' patè santa' mon pas mabâ ghâllu. Ini kelompok bahaya, bun adâ', nè. Lekkas konèk. Lahir. Rèngaghi, jhâ' sampè' ta' èadâni. Adâni, Ka'. Apa-napa? Arebbhu' ma'lè kalimat sè maso' dâ' ka ana' pertama kali ka'dinto kalimat Allah. Dâ' ka'dinto pertama kali pendidikan ba'dal wiladah. Dhâddhi, sebelum lahir, pendidikan nèka mèlè rèng binè' sè solihah, rèng binè' mon alakèya nyarè rèng lakè' sè bhâghus. Bâdâ proses ketika apolong kalabân raji, kalabân raka. Bâdâ proses salameddhân ketika ngandung. Nèka nyamana pendidikan qoblal wiladah atau pranatal. Pasca natal, pendidikan ba'dal wiladah, ana' ketika lahir pertama kali, rebbhu' kalabân adzan, jhâ' sampè' pangèdhing kandhâ laèn. Mangkana ghulâ setiap pangajiân salalu messen, sènga', mon raji nèka rembi'â, Ka', bi' sampèyan nèka toro' ka dâlem. Ana' ketika lahir, bi' sampèyan dhuli adzânin. Karna bi' lebbi rembi' ka bidan, biyasana èpandi'i ghâllu. Binè ghulâ ketika rembi' ka bidan, ana' ketika kalowar, bi' bidan nèka langsung èghibâ'â ka budi. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Èghibâ'â kamma ana' ghulâ, Kaè?" "Èpandi'na ghâllu, Tat. Torè adzâni ghâllu, pandi'i dhâggi'." "Bhunten, Tat, pandi'i ghâllu ma'lè bersè dhâggi' adzâni." "Adzâni ghâllu, dina makè ta' bersè, jhâ' bânnè kèng entara ka pangajiân ko bi' ghulâ. Ta' makè entara ka olemman kodhu bersè ghâllu. Adzâni ghâllu." Anapa? Karna mon sampè' èpandi'i ghâllu, dhâggi' sè maso' nèka kalimat dhi-bânnèyan. Andhok, sabun, sikat, odol, maso' kabbhi ka kopèngnga na'-kana'. Dhâddhi, adzâni ghâllu, masalah marè èadzâni dhâggi' èyatorè ghibâ ka kamma saos. Karna makè èadzâni kan adzânna bânnè pas lanjhâng. Èngghi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, mon pas èpalanjhâng dhiyâ cako' tombu ghighina ana' dhâggi'. Bhunten, adzânna sè penting kalimatta cokop, ta' osa laguwaghi, ta' osa pakajâ. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adzan sanèka cokop, Ka'. Kèng mon ta' biyasa adzan, latihan sampèyan, tako' nyaladâr mon ka' kemma nèko. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ajâ bânnè adzan takbiran, Ka', èngghi. Dhâddhi, mon ta' biyasa sampèyan soro adzânnaghi ka orèng. Ompama sampèyan ka'dinto biyasa adzan, adzâna dhibi'. Ta' osa lagu. tèngghâl ta' osa pasanta'. Sè pentèng kalimat Allah ka'dinto maso' bân kalimat Muhammad maso' dâ' kopèngnga na'-kana'. Sè kanan kalimat adzan, sè kacèr ka'dinto iqomah. Marè nèka kodhu rebbhu' kalabân tahnik. Napa tahnik? Nyarè wa'-buwa'an sè manès sè bânnè massa'an dâri apoy. Dhâ'ârân sè manès bânnè massa'an dâri apoy. È kètab nèka conto sè palèng ghâmpang ka'dinto korma. Dhâddhi nyarè korma, acabis dâ' ka kèyaè, "Kèyaè, dân kaulâ atahnika." Bi' kèyaè nèka dhâggi' korma èdhâ'âr, kèng lo' èdhâ'âr kèyaè dhibi', èmondhut dâri lèsanna kèyaè, èsabâ' ka colong na'-kana' nèka. Tafa'ulan wa tabarrukan minal ulama. Sè maso' ka kopèng kalimat Allah bân kalimat Rasulullah, sè maso' dâ' ka lèsan partama kalè tafa'ulan wa tabarrukan dâri orèng-orèng sè andi' èlmo. Maka ka'dinto awwal adhâddhiyâghi ana' dhâddhi orèng soleh. Mangkana biyasa è dâlem kalangan kèyaè, kalangan pondhuk-pondhuk pesantren, orèng-orèng sè andi' èlmo. Ka'dinto onto' atahnik nèka tor kadhâng pottrana sampè' èghibâ dâ' ka Jhâbâ. Bâdâ, dâri Madhurâ èghibâ ka ghuruna ka Jhâbâ. Mè' parlo ghâllu onto' tahnik, ma'lè sè maso' partama kalè ka lèsan ka'dinto. Tafa'ulan wa tabarrukan minal ulama, rè-karè dâri orèng sè andi' èlmo. Mon è Bhângkalan, bhunten, bânnè sanèka. Pokok pola lahir setiap rèng lèbât èmènta'aghi copana, tako' bi' ghut-paghut èko. Bân rèng lèbât èberri'i copana, ghu ta' rèng-sabârâng copa sè maso'. Copana Ji Samsu, copana Wismillah, copana Surya, copana Opet, Bhâko Tebbak, maso' kabbhi. Bhunten, ta' sadhâjâ copa sè èpamaso', tapè dâri orèng-orèng soleh sè èsebbhut kalabân tahnik è dâlem kètab. Ka'dinto proses adhâddhiyâghi ana' soleh. Mon la ka'dinto èkalako, maka insyaallah pottra kaulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi na' poto sè saè, sè to'at, sè ngaghungè èlmo. Samoghâ na' poto kaulâ ajunan sè bâdâ è pendidikan ka'dinto dhâddhi orèng sè soleh saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Lah, baru kalau pranatal dâri nyarè rèng binè' sampè' lahir èlaksana'aghi, towa baru èsabâ' dâ' ka sakola'an. Cuman parlo èngaghâli, Bapa' Ibu, na'-kana' asakola, orèng nyarè èlmo ka'dinto, ca'èpon Sayyidina Ali bâdâ saratta. Mangkana è dâlem kètab Alala nèka èsebbhuttaghi saka'dinto, "Ala la tanalul ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayani, dzaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun, wa irsyadu ustadzin wa tuluz zamani." Orèng ngajhi è sakola'an, orèng asakola è madrasah, ka'dinto bâdâ saratta. Mon bâdâ orèng asakola, sarat sè ennem nèka ta' èpennoè, jhâ' sala'aghi mon pottrana pagghun ta' andi', otabâ pènter kèng èlmona ta'. Sè partama, dzaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun wa irsyadu ustadzin wa tuluz zamani. Dzaka'un, cerdas. Napa sè ènyamaè cerdas nèka? Bânnè pas sè asakola nèka pas la pènter ngarang kètab, bânnè. Bânnè sè asakola pas la apal kètab, bhunten. Sè ènyamaè cerdas nèka mon ghuru molang malaè ka na'-kana', na'-kana' nèka nyambhung. Ghuru atanya, "Ajâm duwâ' tamba tellor duwâ' sama dengan?" Berarti nèka cerdas. Bâ kan tokang, ajâm duwâ' tamba tellor duwâ'. Ajâm empa' tambaè rèng-ghârângan tello' sama dengan? Sama dengan? Nol. Mon sama dengan nol, sè ngakan rèng-ghârânganna sapa? Ajâmma tadâ', rèng-ghârânganna kan bâdâ. Ajâm empa' tambaè rèng-ghârângan tello' sama dengan tello', iyâ pagghun pètto', jhâ' dengan ajâmma bâdâ è dâlem rèng-ghârânganna. Èngghi kan ajâmma èkakan rèng-ghârânganna, Ka'? Oh, ta' èbitong apa è dâlem? Nah, nèka berarti cerdas kabbhi kanto nèka. Nèka sè ènyamaè cerdas. Dhâddhi sè ènyamaè cerdas nèka bânnè pas apal kètab. Bhunten. Mon èbâlâi nyambhung, mon èkoca' ngartè, mon èsoro mangkat. Sanèka. Sè nomer duwâ', wa hirsun. Napa hirsun? Toma'. Napa toma'? Andi' pangaterro. Lah, mon ana' èsoro andi' pangaterro, iyâ ta' bisa jhâ' dengan ghi' kènè'. Lah, hirsun ka'dinto kodhu èdorong bi' orèng seppo. Mon è sakola'an èajhâri dâpa' ka compo', kodhu èbhânto orèng towa untuk ngolang pelajaran. Nèka penting, Ka'. Karna mangkèn kor la asakola ya ocol, dâpa' ka roma nèngghu TV ètorot. Ca'èpon Kè Sufyan ghellâ', dâpa' ka roma amaèn HP, ta' ngurus, sè penting la asakola. Bhunten, parcoma pottrana sampèyan èsabâ' è madrasah èajhâri kètab, mon dâpa' ka compo' nèngghu TV, ta' ambu sakalè. Parcoma bâdâ è madrasah. Madrasah nèka coma 4 jam pottrana sampèyan. È compo' 20 jam, 4 jam nèka ghemmet, Ka', ètambâi 20 jam nèka, mon 20 jam nèka ta' mokka' kètab sama sakalè. Mangkana hirsun, parasaan terro tokangnga, nèka mon ana' ta' bisa. Carana èbhânto bi' orèng towa. Dhâddhi, ta' kanto èajhâri Qur'an. Dâpa' ka roma pancèng bi' rèng towana. Rèng towana ngala' Qur'an, mayu baca ollèna. Ana'na maca, rèng towa dhâggi' sè nètènè. Cuman jhâ' mangkèn nèka rèpot. Jhâ' terro kadhâng ana'na èpajâgâ sponsor, embu'na bhâjângnga Isya. Ana'na sabâ' è adâ'na TV-na. Jâgâ, Na', yâ. Dhâggi' mon sponsor amolaè, engko' konè'è ka langghâr, ko'. Dhâddhi, mon ana'na ta' ngajhi, jhâ' sala'aghi rèng towa, jhâ' sala'aghi ana'. Rèng towana ta' mancèng ana' untuk. Dzaka'un wa hirsun wastibarun. Kodhu sabbhâr è dhâlem ngajhi, kodhu sabbhâr è dhâlem nyarè. Rèng ngajhi nèka kodhu sabbhâr, mon sabbhâr ollè, mangkana lambâ' biyasa santrè bi' ghuru ètokol nèka biyasa. Katthok èpenthongngaghi nèka lambâ' biyasa. Penghapus èsampattaghi mon lambâ' nèka bhânarè. Ngallè, bhunten, mon mangkèn jhâ' cem-macem. Mon mangkèn santrè nèka ètokol duwâ' pèlèna. Ponapa? Sè partama ngallè madrasah laèn, sè nomer duwâ' ghuruna èlaporraghi polisi. Èngghi napa èngghi? Mangkèn, mangkana èlmo barokah nèka mangkèn. Mon masalah alim, alim palajhâr, Ka'. Mon masalah pènter, pagghun pènter. Kèng mon ta' sabbhâr, ta' bisa manfaat. Èlmona karè bânnya', ta' kèra bisa. Lambâ' nèka bhuru sabbhâr, pala kèyaè ghi' ta' rabu, ustad ghi' ta' rabu. Nadoman, Ka', è kellas nèka. Mon ta' dâgâ rabu, bhunten ta' ajhâlânan. Abda'u bismillahirrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Kelas tung. Kelas dua. Wal malakul ladzi bila abi wa um, la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaèkat ta' andi' embu' bân eppa', ta' ngèdhâ, ta' ngantok, ta' ngènom, ta' ngompa'. Kellas tello', nadoman polè. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah, ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Sampè' kèyaè rabu nèka adhânte'. Kellas lèma', nadoman dhibi'. Fi'lun sulasiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tufta bimadin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri. Wa in tudamma fatmu man hafihi. Aotang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi. Kellas ennem, nadoman dhibi'. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillaha khaira Maliki. Sampè' kèyaè rabu nadoman ta' ambu. Bhunten tadâ' ponapa. Mon mangkèn jhâ' cem-macem. Ghulâ padâ ngajhâr madrasah. Mon ustad mangkèn pas ghi' adhâ'âr, ustad pas ghi' asèram, ustad ghi' asolat. Nadoman kana'? Anadoman. Kèng mon adhânte' ta' lem abit makè nadoman laguna lagu demo. Sala lagu demo, sèttongnga ongghâ ka attas bangku, èttongnga nèngghu bak, èdhâr-jendhâr, Ka'. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki, musalliyan ala nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa, wa asta'inullaha bi alfiyah, maqasidun nahwi biha mahwiyah. Nèka makè kèng nadoman nyamana laguna lagu demo. Kè Sufyan dâri dâlemma ta' bettah nyambit kèya, Ka'. Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè'. Kasabâ, Bu. Ngarè'. Nyarè ambâ' molèna ko' nèkè. Ah, nèka kan. Mon sapè nèka soro ka bârâ', ka bârâ'. Mon sè nyama santrè, èro jhâ' èngèr. Sakellas ngoca' jhâ' èngèr kabbhi. Tanggi. Ustadda maso'. Nè' kènè' anro pottrana sampèyan. Polana rammè bi' ustad èbâlâi. Jhâ' èngèr kana'. Nyambit. Kana' jhâ' èngèr. Iyâ, jhâ' èngèr ko'. Jhâ' èngèr. Sakellas ngoca' jhâ' èngèr kabbhi. Mangkana dimma bâdâ kèyaè lempo, Bu? Tèggur apa ghu ta' koros, nè? Makè tokang ceramah, è dimma bâdâ sè lempo? Koros. Lebbi nga' ghellâ' pas lampat, ghâjâ' telpon maso'. Sè ajemput nelpon, sè è dinna' nelpon, bâdâ è kemma kèya? Ghi' abit dhâggi'. Bâtto nelpon, ghulâ sajhumbhun, bâdâ è kamma, Kèyaè. Abbhu, tatalghâ' ghulâ. Ghi' ta' dâteng. Molèna marèna, apana polè telpon, billahi maghi SMS adâ' entar. Apa la dâpa' ka roma, apa la matè ero' jhâlân. Èngghi la sanèka, penceramah nèka mon ghi' bi' ghulâ kèr-pèkkèr padâ bi' lap-ellap, Bu. Lap-ellap nèka mon kadhung parlo, maghi dâ' emma èghibâ. Èngghi, mon tempona parlo èsarè, apana polè è dâpor, maghi tèdung mon parlo. Èghibâ lap-ellap. Hihihihi, wah. Enga' sè ngartè mè' ta' neng-enneng sampèyan. Mon marè èangghuy lap-ellap, rèya èbuwâng. Ghi' sanèka penceramah lap-ellap. Salana dhibi', bi' sapa soro dhâddhi lap-ellap, ko? La èngghi. Jhâ' dhâddhiyâ sè lebbâr bhâi, yâ, nga', ho. Bânnè kalèron kanto, kalèron sapidato nèka bi' sapa soro dhâddhi tokang penceramah, ko? Èntar bi' Allah, padâ'â dhâddhi èlmo sè manfaat pottra kaulâ ajunan. Dzaka'un wa hirsun wastibarun wa bulghatun. Bulghah. Napa sè ènyamaè bulghah? Sango. Ngajhi kodhu bâdâ sangona. Èngghi, Tan, ana' ghulâ sango ètto, mon ta' 2000 ta' mangkat. Bânnè nèka, Bu. Bâdâ kapor tolès, bâdâ papan. Nèka lantai duwâ', Kè Sufyan ro' toman asarè nèka ènto, Bu, untuk pottrana sampèyan nèka. Artèna mon bâdâ pembangunan, nyombhâng. Jhâ' nya'-bânnya', jhâ' bân bânnè rèng malarat, ca'-oca'an 10 juta dâ' iyâ. Iyâ, 10.000, Bu. Pala 10 juta èman, aberri' nèka ta' kodhu bânnya', sè pentèng ta' dhiddhi'. Ènga', Tan, tèghâl makè nèng dhiddhi' sè pentèng ikhlas èko. Mon cangghuna dina makè ta' ikhlas, sè pentèng bânnya'. Mon 10.000 kabbhi sè ollè sèmèn sassak bilâ ka' èngghi. Tapè alhamdulillah, mon sakola'an ghântheng nga' nèka nonjhu'aghi berarti masarakatta kompak. Karna sakola'an nèka kan pastè kan masarakat saroyong, ta' èngghi, Ka'? Ta' abhânto sèmèn, ta' abhânto alako, nèka sè ngèccor kan kalakowan malarat nèka. Dhâddhi mon sakola'an ghântheng nga' nèka berarti sampèyan nèka kèng kompak. Amin, kotè. È lem-malem cengngeng. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Mon sampèyan la kompak, sakolana la ghântheng kadhi ka'dinto, ajhâr nèka tennang. Apa-napa? Karna alatta ka'dinto, alat belajar ampon saè, sakolana ghântheng amponan. Berarti mangkèn karè pottrana sè asakola'a. Wa bulghatun wa irsyadu ustadzin. Sè nomer lèma', irsyadu ustadz, pamolangnga kèyaè. Kèng dhân ghulâ biyasana ngartè'è bânnè pamolangnga kèyaè. Tapè santrè kodhu amolja'aghi kèyaè. Apa-napa sabâb? Kèyaè makè molang, kèyaè makè ngajhâr, kèng mon santrè ta' ngangghuy akhlak, ta' ngangghuy tatakrama, èlmo nèka dâpa' tapè ta' amanfaat. Ca'èpon Imam Syafi'i nèka, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idza huma lam yukrama." Kèyaè nèka padâ bân tabib, mon ta' èakhlakin, èlmona ta' kèra manfaat. Aslina kèyaè èhormatè ta' èhormat nèka tadâ' faidana ka kèyaè. Napa faidana? Èhormat kèyaè pas lempo, bhunten pagghun, pagghun koros. Kan èngghi. Èhormat dhâddhi roko', bhunten pagghun nangghing mellè roko' kèyaè dhibi'. Mè' parlo èhormat, ka'dinto ampon syarat ketentuan bahwa ta'dhimul ilmi wa ahli, kodhu amolja'aghi èlmo bân orèng sè andi' èlmo. Mon ta' amolja'aghi, èlmo nèka ta' kèra manfaat. Napa bhidhâna orèng lambâ' bân orèng mangkèn? Rèng lambâ' nèka mè' keramat, mè' dhâddhi bhuju'. Mon la mangkèn mè' dhâddhi jhârângkong, karo. Napa bhidhâna? Lambâ' nèka èlmo sakonè' kèng hormat ka kèyaè luar biasa. Lambâ' nèka mon acabis ka kèyaè, sandal nèka sabâ' è luar. Mangkèn acabis ka kèyaè, lèman. Sandalla kèyaè kènè' ngangghuy mangkèn. Ètemmo è bengkona, èngghi napa èngghi? Èngghi. Dhâddhi bhidhâ. Lambâ' nèka mon adhâbu ka kèyaè ka'dinto ta' bângal kajâ, ta' bângal sowara santa'. Mangkana mon bâdâ kèyaè è bun bârâ', lambâ' nèka atanya. Santrè dhi bun tèmor nèka bânnè nyambit dhi jhâuna, berka' ka bun bârâ', dâpa' kaddhing pas nyambit. Mon mangkèn enten nyambit dhi jhâuna. Kellas tong bâdâ ghuruna kana'? Bâdâ kèyaè. Apa? Bâdâ. Apa kana'? Wu tengngel kèyaè. Bâdâ kèyaè, ko'. Kèyaè nengngel-tengngel. Dhâddhi lambâ' nèka bâdâ tata cara, tako' sowara tèngghiyân bân kèyaè, mon kèyaè mator jhâu, nèka bânnè ajâwâb, berka' dâpa' kaddhing bâru èjâwâb. Napa sè èraksa? Tako' abâ' asowara lebbi tèngghi dâri sowarana kèyaè. Lambâ' kèyaè lèbât, manjheng kabbhi, Bu. Manjheng, Ka'. Mon mangkèn jhâ' ala-pola kèyaè pas lèbât è du-paddhu, kennèng tabra' dhi tèmor èngghi. Lambâ' nèka akhlak sè èpakadâ', mangkana èlmona sakonè' kèng manfaat. Mangkana jhâ' heran, keramat, bahkan lambâ' nèka rata-rata dhâddhi bhuju'. Mon mangkèn adâ' dhâddhi bhuju' nèka. Lambâ' nèka dhâddhi bhuju' nèka lo' kodhu alim, sè pentèng atèna loros dhâddhi bhuju'. Kan bânnya' lambâ'. Bhuju' lancèng, ghi' ta' akabin, polana santrè, akhlakka bhâghus, ka ghuru ngastètè, sèdhâ dhâddhi bhuju' nyamana bhuju' lancèng. È laong compo' bâdâ bhuju' nyamana bhuju' tokang. Alako nokangè roma nèka lho, kèng polana atèna loros, ka kèyaè ngastètè, dhâddhi bhuju', bhuju' tokang. Ghulâ kèng polana odi' mangkèn, Ka', jhâ' sè kèng odi' lambâ' maghi ghulâ dhâddhi bhuju'. Bhuju' kènè'. Yâ, kor la, Bu. Sè nomer ennem sè terakhir, wa tuluz zaman. Bâktona kodhu abit, ajhâr èlmo ka'dinto lo' kodhu ta' ollè sakejjhâ', bâktona kodhu abit. Nèka mon lakè', kèng mon binè', ka'dinto ca'èpon ulama, pas bâdâ orèng sè akarep, pas sè akarep santrè, kamma bhâghus alanjuttaghi pendidikan bân alakè, mon binè' bhâghusân alakè. Karna zaman akhir mangkèn nèka zaman ta' padâ bi' zaman lambâ'. Rèng binè' mon la sè ngarep santrè padâ Islamma padâ bhâghussa, sayan dhuli palakè'è. Aponapa sabâb? Rèng binè' nèka mon ta' dhuli èpalakè'è biyasana alakè dhibi'. Mangkana, mon lakè' paabit, kèng mon binè', mon bisa, pas sampè' lastarè. Kèng mon bâdâ sè akarep, pas sè akarep santrè orèngnga bhâghus, maka langkong saè palakè'è. Anapa sabâb? Ma'lè lebbi aman, lebbi terjaga dari fitnah, karna mangkèn ka'dinto zaman ta' padâ bi' zaman bângaseppo kaulâ bân ajunan dhimèn. Samoghâ'â pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi na' poto sè èlmona nafe', sè èlmona manfaat, èlmona barokah, nyelleppaghi dâ' ka rèng towa bânnè coma macellep è dhunnya, tapè macellep sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Sè pentèng ennem ka'dinto torè sambi jâgâ, ennem sarat orèng asakola. Ca'èpon Sayyidina Ali, manabi ennem ka'dinto èjâgâ, maka èlmo ka'dinto bhâkal èkaollè bân bânnè coma èkaollè, tapè èlmona bhâkal manfaat, bhâkal dhâddhi èlmo sè barokah. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an ka'dinto ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân bhâdhân kaulâ. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.